No niin, oleme siin Vabaduse väljakul ja uurime Eesti noorte käest, et kas nad teavad oma hambaravi võimalusi tänases Eestis. Et olemegi siin kinni püüdnud vahva kolmiku, mitu korda aastas hambaarsti üles käiakse. Aha, üks kord aastas, 1-1-1, Mikker ka töötab. Aha, seal on meil üks seltskond hambaravi täiesti tasuta. Olete sellist asja kuulnud või? Alla 19-aastastele hambaravi tasuta, see on siis muidugi haigekassa lepinguliste partnerite juures. No nii, mitu korda päevas hambaid peseme? Just nimelt, kaks korda päevas tuleb hambaid pesta hommikul ja õhtul ja 2-3 minutit siis korraga ja muidugi tuleb kasutada ka pehmet hambaharja ja iga 3 kuu tagant seda ka vahetada ja fluoriidiga hambavasta on teema, on nii? Eks ole, fluoriid tugevdab hambaid. Vaat nii, aga purgis ja paneme pillid kotti ja lähme koju.